Osiyama Yamago Ozi Ayage Kuva Ufana nawe Ayage Kuva Kufanana hawe hayake kufa ufana nawe uzi kula ulawulawe zonke izinto. Sinegama, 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 likaJesu. Sinegama, likaJesu. Sinegama, amagama, sinegama likaJesu. Sinegama, amagama, sinegama. Bantu, amathambo, eza, ebezima, uhathu, amathambo, eza, ebezima, bantu, ayamathambo, eza, ebezima. Bajongile aba bayabona. Wawugqiba ukuthi thina ke uthi masithathe idyokhwe yakhe sifunde kuye. Hey, ngoba amen. Nomlayo, so ndithi ndawungayifumani irest, ndipenike because nasisithembiso esithe uba ndithathe le dyokhwe ndakuyifumanela ukuphumla impilo yam. So ndize apha ebusuku nje ndithi, Lord, the rest that you have promised me, ndifuna uyiva empilweni yam. Akukwazi nje uzwi lakho libe void. I need your peace that surpasses the human understanding, ngoba sizihambile izinto oko sihamba sijonga ubona uba abantu bafuna ukwenza izinto zabo. Asithethi loo nto ebusuku, but sibulela ubomi esaphiwa nguYesu Kristu. Amen. UThixo wancama unyana wakhe uphela wamzele for thina. Sengase uThixo asincede, bazalwane, singatyhafi ngenxa yentshutshiso. Yazi ziyafika izinto endleleni zisityhafise. Sikhonza kahle, simthanda uYesu, sicinga uba siyibambile, sifike isilingo ke ngoku kuyawushiyeka uba nobani ovile uPawulos kade ayikho into enosihlwanisa nothando kaThixo noba zingangakanani iintshutshiso. So bendisamane ndibambe loo vesi ke izinto zivela. Then ndabona ke ngoku dithi utata uMonakala eshumayela phaa kulaa video ithi kukho i-persecution ne-temptation. Wayicacisa, wayicacisa, wayithi heyi, umntu uyatshutshiswa ngabantu befuna ukususa. Kodwa ke I like the verse ethe phaa kuMateyu 10, if bayakupersecute apha, flee to another. So ke ngoku andizosuka kuThixo ngenxa yezo zinto. I will just flee, ndenze ithethwe lilizwi to another place, ndizofumana the rest that I'm looking for. So ndizobulela uThixo kakhulu, ndizomncoma empilweni yam. Zininzi into andenzele zona. Hayi, Nkosi. Wandihlangula ekubeni uThixo. Ukuba namhlanje ndime apha ndingena-criminal record, kungumsebenzi kaThixo omangalisayo. Kodwa ke sisitori senye imini eso. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Mandithathe ke lithuba ndibulise umoya ingcwele, ndibulise ootata, ndibulise oomama, ndibulise oobhuti, ndibulise oosisi, abantwana abancane. Hallelujah. Ndingwakwanketu ke ngefani, ndingumlife, ndilapha eMount Fletcher ngokuzalwa, kodwa ndilapha eStrand ngokuhlala. Hallelujah. Hallelujah. Ndithe nam xa kuthiwa kukhona inkonzo yokuba ke kuthandazwe. Hey. Hallelujah. Amen. Ngathi make ndiyohlanganela. Hey. Ndiyayithanda indawo yokuhlanganela. Amen. Hallelujah. Amen. Indawo yokuhlanganela, uyabona ukuba bekusiya ngokwam, ngendikhonza every day. Nceku kaThixo. Kaloku ndisuka eGospel Church of Power. Apho kukhonzwa every day, akukho suku lamahhala. Ewe. Khonzwa every day. Every day. Ngoku laa nto isekhona apha kum. Ndiyabona mhlawumbi ifuna ndihambe ndiyoshumayela, ndingene ezitratweni, ndenze yonke loo nto. Ewe. Ukuze abantu basindiswe. Amanxila amaninzi. Hey. Zininzi izoni. Hey. Kuninzi nje okumoshakeleyo. So uThixo uzifuna entsimini. Hallelujah. Amen. Yile nto uJesu esithi umsebenzi umninzi kodwa abasebenzi bambalwa. Hey, hey, hey. Hallelujah. Amen. Ndiyabona uba sihleli kakhulu ezindlini. Hey. Nkokheli sihleli kakhulu. Sivuma mama ukuthi akukho lula. Hey, hey. Akukho lula. Hallelujah. Amen. Imbokodo zonke thina sizombokodo. Inyama nje imbokodo zithi akukho lula. Imbokodo. Ah, Nkosi yami. Hayi. Inene akekho umuntu osithembisileyo uba kuzaba lula. Ah, Nkosi yami. Akekho umuntu osithembisileyo. Hallelujah. Suka uthe unyana uvukelana noyise. Hey, hey. Umama avukelane nomntu indodakazi okanye nomolakazi. Hallelujah. Yes. Kuthiwa abendlu baba zintshaba. Hey. Omnye komnye. Yeah. Hayi bazalwane, ithile iBhayibhile. Hallelujah. Hallelujah. Umuntu uvukela isihlobo sakhe. Yes. Hallelujah. Injalo. Inkosi ke mayisikelele. Mm. Hayi iBhayibhile ithile. Lithi ningabi ndizise uxolo. Incwadi Hey, yamaKristu. Nkosi yami. Hayi! Kodwa ndizisimbambano ehlabathini. Hallelujah. Hallelujah. Kwale yoba ithi iBhayibhile bawuthi bebabini belele. Hey! Ithi xa ifika inkosi imthathe omnye imshiye omnye. Hey. Bathi besentsimini bebabini. Hey. Hallelujah. Amen. Belima kodwa ithi inkosi imthathe omnye imshiye omnye. Yeah. Yeyona nto sizondele ukuthi singabi kwiqela elishiyekayo bazalwane. Hey, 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 hey. Hey, singabi kwiqela elitheni? Elishiyekayo. Singabi ngoba ugade wena. Hallelujah. Amen. Ugade bani? Wena. Ugade wena. Ugade wena. Zonke izinto ezehlayo emhlabeni bazalwane zimele uze zehle phezu kwabantu. But uthini ukwenza? Hey, hey. Ugade wena. Hallelujah. Amen. Ngumntu ozawuphosana nezulu. Hey. Inkosi yamayisikelele. Amen. Andiyazi ngiyayicacisa kanjani le nto. Haleluya. Hallelujah. Zikhona izinto ezithethwayo ukuthi njengoba sishumayela sihamba siphila. Haleluya. Ubomba le nto iyakudiscourage. Inkosi yamayisikelele. Kukhe kwafika abazalwane ngenye imini. Besiza kwindoda encedwe nguYesu. Bathi thina simbona lo mntu engenaThixo. Hey. Haleluya. Amen. Ngokuphilise ngesabatha. Hey, Jesu. Hey. Uthini wena? Hey. Yathi yaqoma izandla athi mina ndazi into. Inye into endiyaziyo bendiyimfama ngoku ndiyabona. Ay ay ay. Haleluya. Hallelujah. Yashumayela ukubona kwayo qha. Hey. Inkosi yamayisikelele. Amen. Ngoku kwezi ntsuku zokugqibela irrespective ukuthiwa ngumlungu Yesu. But ubuliqaleko ngoku uyaphila. Hey. Yona nto ibalulekileyo ebomini bethu. Zonke izinto zikhona bamonakala. Hey. Hey. Zinhle, Hey. zilungile. Haleluya. Amen. Futhi noba ungangena kuyo ungancedakala. But ukuncedakala kwakho uzawuphelela phi? Uzawuphelela phi? Hayi Nkosi yami. Uzawuphelela phi? Ngoku ndawujonga ngiqonde. Uyazi le ndoda yayilumkile. Ayaphendula yonke into le. Bendiyimfama. Ngoku ndiyabona. Yona nto ndiyaziyo le. Ngoku eyoba ungunyana kaThixo akangunyana kaThixo andiyazi, kodwa ndazi into enye, bendiyimfama ngoku ndiyabona. Siyabona ubazalwane. Hey Nkosi yami. Zininzi izinto esigqithe kuzo. Haleluya. Hallelujah. Zininzi izinto esigqithe kuzo. Haleluya. Amen. Sizibona sesilapha namhlanje. Hey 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 hey. Inkosi ke mayisikelele. Hey hey. Ngoku sibonga uThixo ngaloo nto. Ayo Nkosi yami. Sincedakele man. Ayo Nkosi yami. Sincedakele. And kuneqhalo elike lithethwe ngamaXhosa. Inkosi ke mayisikelele. Hallelujah. Kuthiwa indoda ilili noba seyijinge ngxangxasini. Yiyo le nto amadoda yaphelele eshibheni tata. Oyikukhala amadoda, ifuna ukukhala xa inxilile. Hey. Yabona xa inxilile indoda ikhala kakhulu. Uma inganxilanga hayi kunzima ukhala. Hey. Hey, sikhala ngoku thina singanxilanga and sincedakala. Hayi Nkosi yami. Haleluya. Hallelujah. Yathuliswa indoda ikhala. Yathuliswa ukuthi uyangxola. Haleluya. Hey. Ndenzele inceba. Ndenzele uyangxola. Fanele indoda xa ifuna ukwenzela inceba iyakhala. Iyawuvula umlomo indoda ikhala. Ngoba ifuna uncedo. Ifuna inceba. Hey Nkosi yami. Ingakhalanga mhlekazi ayincedakali. Hayi hayi hayi. La kwakusithiwa ootata bethu ngoba babengakhali noba sebejinge ngxangxasini babezixhoma. Hey. Haleluya. Njengokuthi usindisiwe awusindisiwe. Yazi kunezinto othi nxa uzithetha uzithethe, kodwa kunezinto othi nxa uzithetha uve ukuthi zinento eziyenzayo. Yes. Awuthethi nje kuba kuthethwa, kodwa zikhona izinto othi nxa uzithetha amadimoni kunakale kumbuso obumnyama. Yes. Ukuba ngumntwana kaThixo bazalwane, ube wamkele uYesu kunamandla angumangaliso. Yes. Ukuzalwa ngokutsha, kunento uThixo ayenzayo bazalwane, kunezinto ezivukayo empilweni yethu just ngokuba ngumntwana kaThixo. Ndibulela ubuntwana bukaThixo ke obusandithobayo imihla yonke yokuphila kwami emhlabeni. Kweli xesha bazalwane andinanto endinayo endingaqhayisa ngayo ngaphandle nje koYesu. Ndibulela ukugcinwa bazalwane kwizinto zonke. Xa bendivukile kusasa ndahamba noxelengela inyama. Wandifihla uThixo wethu. Ndabuya ndisaphilile. Loo nto leyo ingamandla empilweni yam bazalwane. Ukuthi ndisindisiwe mandiphinde le nto bazalwane. Indinikeza ilunda. Igunya lokuthi Uyamthanda kakhulu Thixo. Sebangekholweni. Akanayo khona. Ndizobonga nje uba ndisebambile idyokhwe. Esenkonzweni. Ngenye imini ke iyawulunga kodwa ke ndiyacinga uba asandinyusele phezulu. Ishinda. Hallelujah. Inkosi yamayisikelele. Hallelujah. Siyambonga kuThixo botata kakhulu, siyambonga bomama uThixo osahamba nathi osithandileyo. Izwi kaThixo lithi sathi simazile, hayi kanye mandithi sakube saziwe nguThixo. That means ayisithi abasuke bamazi uThixo, kodwa nguThixo osuke wathini wasazelelela wasazi uThixo. Hayi bazalwane mani, iyavakala le nto ndithethayo? Iyavakala? Inamandla bazalwane le nto ndithethayo. Inamandla le nto ndithethayo. Noba ungangayiboni ngoku, mhlawumbi 15 years to come uzayibona le nto ndithethayo. Inkosi yamayisikelele. Hallelujah. Amen. So ndiyambonga uThixo bazalwane osayiphakamisa impilo yam, osandibeka endaweni yokuba. Egameni lenkosi Yesu. Amen. Amen. Ayishayele uNkulunkulu izandla kancane. Hallelujah. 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 Hayi siyabulela kakhulu kuthatha. Amen. Hallelujah. Bomza iya angena evisini uyazi ba libala ngokuzazisa kwakhe. Hallelujah. Wangena eBhayibheleni sosulibala usafuna igama noma ngowaphi ku hayi libala. Hallelujah. Senizandla ke bangcwele. Hallelujah. Hallelujah. Siyambulela kutata. Amen. Hallelujah. Siyambonga uThixo kakhulu, kakhulu, kakhulu. Hallelujah. Hallelujah. Uready put up? Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kunento endake ndayiva. Hallelujah. Nento endake ndayiva ngawuzoyi.